Ticlaclachal y sin placas. Amanecer es el despertar de la madre tierra. Amor es el despertar del hombre. Les quiero compartir algunos poemas en náhuatl. Primeramente, del náhuatl en Nezahualcóyotl prehispánico de antaño, les comparto. Asano kitsakan ikniwan, iniknokion kate intepilwan, non Nezahualcóyotzin, nikuikani, xontecoxotzin, xoconcuin mosose hualmasehuas, santehualnopilzin, sanyetiyoyontzin, maxoncuin cacahuat, y cacahuazochit, mayaona huillaín, mayane totilo, mane cuicatilo, anican tochan, anican tinemisque, tonjas, yeyuncan. Amigos míos, poneos de pie, desamparados están los príncipes. Yo soy Nezahualcóyotl, yo soy el cantor, papagayo de gran cabeza. Toma ya tus flores y tu abanico y con ellas parte a bailar. Tú eres mi hijo, Yoyontzin tú eres. Toma ya tu cacao, la flor del cacao, que sabe vida. Hágase el baile, comience el dialogar de los cantos. No es aquí nuestra casa. Tú, de igual modo, tendrás que marcharte. Este poeta que nace en 1402 en Texcoco, perece a los 70 años. Se decía de él, por la manera noble y bella en que hablaba, que tenía flores en los labios. Era un maestro, un artista del labio y de la boca. En su pensamiento decía, en estas palabras, toma ya el cacao, la flor del cacao. Y así cada uno entonces, que tome lo que se le ha colocado en las manos. Si eres madre, si eres maestro, si eres chofer o si eres estudiante, pues toma lo que se te ha colocado y parte a bailar. Porque es necesario que comenzamos a hacer de estos espacios de indiferencia y de tránsito como el metro, como la plaza pública o los microbuses y el comercio, espacios de diálogo. Es necesario en estos momentos de la nación mexicana retomar lo que es nuestro y reapropiarnos de nuestras raíces, de nuestros pensamientos antiguos como esto que les comparto. El náhuatl es una de las 64 lenguas indígenas que existen en México. De ellas, otras 368 variantes dialectales. Este náhuatl que les compartí es antiguo. Ahora les comparto como el que se habla en estos años. Levichihua sikashnak tintla. Amo mocuepa cuiawi. Levichihua sikinatucha tintla. Amo mocuepa quehuatl. Levichihua sika. Nishuetzquilis lintla. Amo mocuepa. Detrás otra lista. ¿Qué haré con la semilla si no se vuelve árbol? ¿Qué haré con el río si no se vuelve mar? ¿Qué haré con el amor si no vuelve a ser sonrisa? Volver con cuerpo. Y bien, señoras y señores, niños y niñas, y todo aquel que no sea ni hombre, ni señor, ni niño, ni niña, yo le invito a que en estos momentos usted se apropie de lo que le pertenece, de todo ese repertorio cultural que es suyo. La cultura no únicamente está en los museos, en los centros culturales, en las artes o en la iglesia, no. La cultura la estamos haciendo en este momento. Por ejemplo, a través de este performance poético, les he obligado a que se vuelvan espectadores de la poesía en náhuatl. Ni modo. Pero bueno, es que yo pienso esto, porque a nosotros nos han obligado a ser partícipes de la guerra contra el narcotráfico. Nadie nos preguntó si queríamos balas aquí o allá. Nadie nos preguntó si nos molestaban las balas. Entonces, ¿por qué habrían de molestarnos estas las palabras que son de nosotros, en mazateco, en mixteco, en tojolabal, tzotzil o en náhuatl, como estas que les comparto? Finalizo diciéndoles esto. En náhuatl no se dice gracias por decir gracias. La palabra se dice tlazocamati,
que se compone de tres vocablos unidos: tlazotla, que es amor; ka, es sustantivar; y mat, saber, o dar, otorgar. Entonces, en el náhuatl, cuando se dice tlazocamat, y no se está diciendo gracias, se está diciendo yo te otorgo mi amor. Señoras y señores, usuarios, ciudadanos, tlazocamat, tlazocamat.